Peb ua tsev mus nyob sab tom ub. Ces kaum tom ni lawm. Zov peb ua, peb ua ces kaum. Cov roob no zoo nkauj tiag tiag li. Los dua puag nram ni, zoo nkauj tshaj plaws. Yuav tawm txoj kev ne, aib no. Txhob mos liab faus yog lub tsev twg? Nyob tag twg koj tas tes qhia lub twg ne? Peb taug kev xwb. Yog mas tab sis mas hais yij yog thaud koj li. Yog. Koj lub ntawd tas koj los ua lub. Peb yuav taug kev mus puag tom no. Ces koj mam ho los ua ib lub tsev qhov twg tuaj thiab. Wb lug nqa ob tug lug saum ntug tsev no, wb laj qab wb no, nws niag roob tim no mas zoo nkauj kawg li. Tham tham pem tod wb laj qab no wb li ntiv tes xwb. Muaj ib niag tuaj thauj npua, niag nrog niag tod khi npua, wb tias ntshe nkawd ob tug ua ntej ntshe lug ua ntej no wb yaj qha lug no na wb txog no ob tug ua ces tseem nyob saum yav tsev no wb rov qab tuaj tod. Saum hauj lwm na. Yog mas lug saum mas. Los saum tsev kab. Wb lug no ces ob niag ho lug txog saud, ob niag tias nkauj tshaj plaws. Txog ntawm no lawm. Zoo nkauj heev li. Puag tod kuv xa kom puag ta peb qhov tod los tsis ho thiab ces yam cas koj tseem yuav rov qab mus puag tod thiab tiag. Tab tom yuav poob qho lawm. Cov kuv txaj los cuag koj, yuav nrog koj mus txog rau txiaj txog kev. Li ntau nrog koj mus, li ntau nrog koj mus, yuav nrog koj mus txog rau txiaj txog kev. Nyob zoo na, kuv pom peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg pheej hais rau saum YouTube hais tias kev ntseeg Vajtswv yog kev dag xwb. Tsuas yog peb nyuam qhuav coj tuaj mus no thaum ub ib txwm nws tua cov ntseeg thiab ib txwm nws tsis ntseeg Vajtswv, nws thuam mom Vajtswv kawg nkaus li, tiam sis thaum nws txoj sia yuav tu, nws kuj los txais yuav Yexus thiab ua kev cai yug dua tshiab tau ob peb hnub ces nws tas lub neej txoj sia. Es kuv ntseeg hais tias lub neej hauv ntiaj teb no nyob tsis ntev rau sawv daws na, txhua tug thaum nws yuav tuag, nws yeej yuav tsum los ntseeg Vajtswv tus uas yog nws leej txiv xwb. Qhov puag txoj kev, tim cov tsheb kam ntaj puag tim tav tuaj, tog txoj kev no na. Tus yawg no thaum ntej nws tua nws niam tuag kiag, twb yog nws niam thiab nws tus kwv ntseeg Vajtswv, nws thiaj muab tua. Hnub no nws yuav tuag nws ho khiav los ntseeg Vajtswv lawm thiab. Ces ntseeg tau tsis ntev ces tau muaj ob peb as thiv ces tuag na. Tab sis Vajtswv twb tsa Tswv Yexus sawv ua tus thawj thib ib hauv koj thiab hauv kuv peb lawm. Txawm koj ntseeg thiab tsis ntseeg los Vajtswv yuav tsa sawv rov qab los ib yam nkaus. Vajtswv txoj lus qhia hais tias cov neeg poob dej tuag, poob zeb poob tsua tuag, poob ntoo tuag, los lub sij hawm ntawd Vajtswv yuav tsa txhua tus sawv tag nrho los nyob ua ke ntawm Vajtswv lub xub ntiag.